Mae Covid-19 wedi bod yn heriol iawn i'r sector gig-eidion, ac o'r herwydd mae Hybu Ci Cymru wedi dod at ei gilydd gyda HDB yn Lloegr a QMS yn yr Alban i lansio ymgyrch newydd sbon i hyrwyddo cig-eidion sydd yn efo werth 1.2 miliwn o bunnau. Mae'r ymgyrch yn geisio unioni'r ffaith bod yr sector arlwyo wedi cael i bob rheswm ar gyfer cig-eidion, a mae hynny wedi rhoi straen anferthol ar y gadwyn gyflenwi. Bydd yr ymgyrch i weld dros y 12 wythnos nesaf, ar deledu, ar radio, ar-lein ac ar y cyfryngau cymdeithasol. Bydd yr ymgyrch yn targedu 85% o gartrefi Prydain ac yn trial perswadio'r cyhoedd i fynd ati i brynu ac i goginio yn eu cartrefi toriadau megis cig crost a chig stec, rhywbeth falle bydden nhw wedi brynu yn y sector arlwyo cyn Covid-19.